Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Danqtaf jawr-eu aqdui Aqkaqzaq, danqtaf jawr-eu aqdui Aqkaq tsawrjeuq, Teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Danqtaf jawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aryamq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf-ir, poeqpiq saeqzif zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar beuq lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danqtaf jawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu deuq aqjox-aer yaghae ta laer maeqnaeq ma. Ardanq bae-eu dawq dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 1-anr nae 16-anr keuvni, yanrdawq khofdawq tserdawq Miqyaer aqdui-anr biftaq-euq mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-eu, Ngar-aq, nawr aqcawq-euq zaqkhav yageuf luf-eu Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae nawq-anr sheuqdov naeq-eu, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Teumirnae, nawmaf ngaq-euq maeqshi Miqyaer nuighaq maqya bijawr-a. Mq khoertav maqaer, mirtsaq khoertav maqaer, mirtsaq dawqdan ircuf lafkhoer maqaer, kharjawr kharjav-eu jeq-anr haw-awr, khoerjeq-anr durni, tanqpanq aqma mawrkawr yawqha gharduq nawr maqya taev-a. Nawr tanqpanq aqma mawrkawr maeqshi maqya awv byav-a. Uqduq maqya tanq-a. Ngar tiq ghaq taef-aer nawq-euq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ma. Nawmaf maqnarhaq nar, ngar nawmaf-anr myavnav-eu ma. Ngar-aq, ngaq-anr byae-eu tsawrhaq-anr ngar khaeqnaeq-awr, aqyawfmaf-euq yaqzir oeqzir keuvni ngar khaeqnaeq ma. Aerkhawf, ngaq-anr gaq-awr ngaq-euq zanrdawq khofdawq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq-anr, aqyawfmaf-euq yaqzir armuir arher yanr keuvni ngaq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq bimawr ma. Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr nawr yaeqbawq saerlu-aer maqya kurnir ghaq. Nawmaf-euq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar-aq, ngaq-euq tsawrmyanr-anr yaeqbawq saerlu-aer kurnir gha-eu ghaq-anr khaeqnaeq ma. Jawrnan ngae nan-aq, muiq-eu shawr-eu arnan pyeuf-eu nawr noeqkeuv-awr yalan yadawr mae. Nawr nawq-euq gar mr-eu gharduq arnan aryamq khof nan jav mae. Aerkhawf, siqnan tiqnan ngaq-anr damqnaeq taq-euq ghaqnaq naq-eu arnan pyeuf-eu mae. Ngaq-anr damqnaeq taq-euq ghaqnaq naq-eu arnan lafkhoer, nawmaf-euq zaqdeuq khawf, nawqnae cu taq-euq zaqkhav deuq khawf, gar maqya mr-a. Jeqzaq deuq-anr khawf, jar maqya taeqgav dzaq-ir-eu uqtaf, nawq-euq mirkhanq lafkhoer jawr-eu boermiq siqkhaq deuq khawf, gar maqya bimr-a. Aryamq khof nan lafkhoer, mirtsaq tanqhanr khawr-eu iqmalavshav heudeuq dawqtawvluf lafkhoer, kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf ngaq nae baetaq-euq ma. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar-aq, jawrnan pyeuf-eu arnan khoernan-anr dawq ngaeqghae naeq-awr, muiq-eu shawr-eu arnan bipyeuf lar-euq ma. Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae nawq-anr bif-eu mirtsaq khoertav nawr zir bawni, nawqda nawqma-anr nawr yawzeu baw-awq. Nawr aqcawq-anr maqya saef-a. Nawr aqcawq-euq miqzaq-anr maqya banq maqya muv-a. Nawr aqcawq-euq myawq-anr maqya khoeq-a. Nawr aqcawq gharduq maqtsaq maqdawr-eu sarkir maqya kamq-a. Nawr aqcawq-euq nymr-anr maerjuir maqya juir-a. Nawr aqcawq-euq miqzaq-anr maqaer, zaqkhav deuq-anr maqaer, mawrner khawr-eu manqtanqlav deuq-anr, aqcawq kharjawr kharjav-eu deuq-anr nawr maerjuir maqya juir-a laer, Miqyaer yawrdawq khofdawq tserdawq biftaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu nuima aqjox-aer yataq ta laer aernar, tiqjeq-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-eu tiqjeq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr nuigaq keuv-awr uqduq tanq-eu gar Miqyaer geufmawf mae. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-eu tsaq mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 9 lafkhoer Pawrluv aer-eu, Yeqsur nuima tsaq-eu tsawrhaq pyeufni laejae laejae-aer daef ghae luf ma laer aer-eu mae. Yawdaef daef-eu tsawrhaq yawqha-euq gharduq taef-aer maqpar daef-aer, aqduimaf-euq gharduq kamq shir-awr ghofdaef lar-euq ghaq-euq gharduq daefni, tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq aqyawf kamq shir-euq mae laer aer-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-anr nuima keuv-awr laejae-awr uqduq tanq laer aqdui-anr siqjeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, yawkhav-aer laejae-awq. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 15, 16 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawr mrluf sharluf-eu deuq-anr ngar siqluf ma. Nawr-aq, yawcaef khawf maqngeur, yawlanr khawf maqngeur nga. Yawcaef maqngeur nar, yawlanr pyeuf gar ngar mawf mir-a. Aerkhawf, nawr-aq, yawcaef khawf maqngeur, yawlanr khawf maqngeur-aer lmrboq ni taef-aer pyeuf-eu mirnae, ngar nawq-anr maeqjae ma. Nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf, nawq-euq ghaq dawqtawvluf, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Nawq-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Lafsaqbaq yawhuiq 16 yawnyir 23, 36 lafkhoer aer-eu, mirtsaq tsawrhaqzaq dawqtawvluf car-awr Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq yawqnan yawqnavluf jawrgaq-awr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer huiq-eu gar tsawrjeuq dawqtawvluf-anr jawrnaeq-awr, yawf nae mr-euq huiq-eu gardeuq tsawrhaq dawqtawvluf-anr jamaeq yawq. Sanqpaq Miqyaer huiqgar manrgar jaceuq duidui paq-aer ghae-eu mae. Miqyaer nuideuq-anr navmaqtser yawf-anr taqhuiq naeq-eu tsaq mae. Aqcawq tsawrjeuq-euq miqyaer deuq-aq, maqdaef-eu tanqpanq armar mawrkawr taef mae. Aerkhawf, aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer-aq, mqmir bae-euq mqsanr ghaq mae. Huiq-eu yawshaef khanqsaer dawqtawvluf, yawf-euq dawqpae tiqjawq jav-awr, yawf-euq uqduq tanqnymr nymrma baoq laqkhaq caer-eu jeq byan-eu mae. Mirtsaq tsawrhaqzaq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawf-euq yawshaef khanqsaer baoq-anr dawqtawvluf tur-awr jaceuq-awq. Yawshaef khanqsaer huiqdui dui-eu yawf-euq tsawrmyanr-anr jaceuq. Aqyawf nae mr-euq huiq-eu gardeuq baqdanae aqyawf-anr jaceuq-awq. Aqyawf huiqdui manrdui dui gar jaceuq-awq. Nyiq jeq tiqjeq, nuinoeq nuidur nuilov dawqtawvluf jaceuq-awq. Jaceuq-eu sanqbof 103 yawnyir 1. Ngaq-euq nuima-or, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Ngaq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf, aqyawf-euq muiq-eu shawr-eu tsawrmyanr-anr jaceuq-awq. Irsaqyar yawhuiq 56 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq muiq-eu shawr-eu gawqjawq-anr sheuqdav-awr, ngaq-euq guiqlanq sharnymr lafkhoer ngar aqyawfmaf-anr laqkhaq bicaer ma. Aqyawfmaf nae lawr-euq shaer-eu jeq-anr ngaq-euq lawrduq khoertav ngar khaqgeuf ma. Ngaq-euq uqduq tanqnymr nymrma heu-anr tsawrjeuq dawqtawvluf-eu uqduq tanqnymr laer myanr taef-a laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, laqkhaq tiq caer jaceuq-awq laer aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 1 ghawr 3 lafkhoer, Yorhaq heulof-aer aer-eu mae. Mq-anr nae tsawrhaq armaf mafma-euq tersar lof-aer khavdui dui-eu tersar ngar yagaq-euq ma. Tersar khoer-aq, heulof-aer aer-eu mae. Haleluya! Kakhof-eu jeq yawshaef khanqsaer khawr-eu baoq, aqdui-euq Miqyaer taef-aer jav-eu mae. Aqyawf yarkhaq dar-eu caqdui dawrdui dui mae laer aer gar yagaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Haleluya laer aer-eu-aq, Miqyaer-anr jaceuq ma. Jaceuq-awq, jaceuq kar-eu laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, dawqjawr mr-awq laer aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Ngamaf-euq Sanqpaq Miqyaer-or, aqcawq nawq-anr ciqhuiq ciqmanr-eu yawzeu baw-eu nawq-euq baoq-anr jaceuq-eu maqaer, caqdui dui mae. Yawqjeq navluf nawq nae baetaq-euq mae. Nawq-euq nuinoeq nuilov baqdanae nawr khoerdeuq-anr baetaq-awr, khoerdeuq pyeuflar-eu mae. Mq khoertav jawr-eu deuq maqaer, mirtsaq khoertav jawr-eu deuq maqaer, mirtsaq dawqdan jawr-eu deuq maqaer, iqmalavshav-euq lafkhoer jawr-eu deuq maqaer, khoerdeuq dawqtawvluf heulof-aer aerluf gar ngar yagaq-eu ma. Nuirmanq manqma-anr nuirluf-eu ghaq-euq khoertav khawr-eu yawryaq-euq khoertav, mqmaq maqbyav yarzir jaceuq-eu jeq, yawzeu baw-eu jeq, yawshaef khanqsaer khawr-eu uvlanr-eu baoq javluf-ur laer aqyawfmaf aer-eu mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 1 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-aq, mqmaq maqbyav yarzir uvlanr-eu Sanqpaq kuv hawr kar mae. Aqyawf-aq, maqluq maqsher-ir nya. Tsawrhaqzaq aqyawf-anr maqmawr nya-a. Aqyawf tiq ghaq taef-aer Miqyaer mae. Mqmaq maqbyav yarzir aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr-awr, yawshaef khanqsaer bijav kar-eu laer aer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, laejae-awq laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 100 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, aqyawf-euq guiqlanq-anr noeqkeuv lafkhoer aqyawf-euq ghovkhaeq-anr urler-awq. Aqyawf-anr jaceuq-eu lafkhoer aqyawf-euq nymr-anr urler-awq. Aqyawf-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr jaceuq-awq. Tsawrjeuq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Tsawrhaq dawqtawvluf aqyawf-anr jaceuq-awq. Aqyawf aqdui-anr gaq-eu jeq huiqdui dui-awr, aqyawf sarjax yif-eu jeq mqmaq maqbyav yarzir gmq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Sanqpaq Miqyaer-anr laqkhaq tiq caer uqduq tanq-awq. Laqkhaq caer-eu cardawq car-eu lafkhoer, aqyawf-euq maeqshi uiqlar bymrlar-awq. Tiqlaqsaqbaq yawhuiq 16 yawnyir 9, 11 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer-anr cardawq car-awr jaceuq naeq-awq. Yawf nae mr-euq khav-eu gardeuq aqcawq-anr jawr maeqnaeq kar-eu. Aqdui yawf-euq tsawrhaq pyeuf-eu lafkhoer laqkhaq caer-awr nuikhanr shir-awq. Yawf-anr uqduq khar tanq-eu deuq laqkhaq caer-awr nuikhanr shir-awq. Sanqpaq Miqyaer-anr tanqsar-awr uqduq tanq-eu taqbi caevler laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq dawqpae taeqni jivlar-awq. Khoerlof-aer jivlar nar, aqyawf khawf nawmaf-euq dawqpae taeqni jivle taef-a. Iqbax zaqdeuq-or, nawmaf-euq aqlaf juif sawr-awq. Nuinoeq nyiq noeq noeq-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf-euq nuima bimuiq bi shawrlar-awq. Tiqlaqsaqbaq yawhuiq 13 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Daqbir hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, deurmq diq tanq diq caelaer civ-awr, daqhaeq baw-eu lafkhoer ghaqkhar jav-eu shar-awr, garnyae nyae nyae-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Miqyaer nuima keuv-awr laejae-awr uqduq tanq-eu kov jeq tiqjeq-aq, dzawgeuf duq loq mae. Sanqpaq Daqbir aer-eu, Ngaq-euq tiqjawq jawr byan taq-euq muir-eu deuq-anr ngar ghaqler-awr laqkhaq caer-awr gur-eu lafkhoer, aqyawf-euq uqduq tanqnymr-anr lawr-eu shaer-eu jeq ngar mr-awr jaceuq-eu cardawq car-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma laer aer-eu mae. Siqjeq tiqjeq, jan-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-eu, jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 42 yawnyir 5, Sanqpaq Daqbir aer-eu, Ngaq-euq nuima-or, nawr aqjeq mirnae teunav nav-aer shaqyanq mr te. Miqyaer-anr noeqtmq-eu taqbyaer. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr par jaceuq-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Heqbyaer yawhuiq 11 yawnyir 6-anr tiqpov hawsher. Tsawrhaq jan-eu nuima maqanr nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya-a. Miqyaer-anr sarler-eu tsawrhaq Miqyaer daefluf mae laer jan-awr, janduq-eu lafkhoer aqyawf-anr pov nar, aqyawf-anr khar pov-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bif mae laer yajan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv yawhuiq nyiq jeq tiqjeq aer-eu, Miqyaer-aq, aqyawf-anr nuima keuv-awr uqduq tanq gar Miqyaer geufmawf mae. Teumirnae, nuima saflar ghawrmawr dawqtawvluf, Miqyaer-anr gaq-eu nuigaq lafkhoer nae Miqyaer-anr uqduq yatanq mae laer, Maqtaeq yawhuiq 22 yawnyir 37, 38 lafkhoer aer-eu mae. Lurkaf yawhuiq 10 yawnyir 38, 42, Yeqsur hawr-eu zaqlanr deuq maeqhu paw leluf ngae, pu tiq pu-anr urler ngae, pu khoer pu-anr Maqta Maqli laer kur-eu zaqmiq aqbur nyiq maernmr jawr-eu mae. Yeqsur hawr-eu zaqlanr deuq aqyawfnyaf nmr-euq nymr-anr khar anr-euq mae. Yeqsur larkeuv ngae, Maqli-aq, Yeqsur guiqlanq dawq maeqnaeq gar narhaq-eu laer, Yeqsur-euq dawqpae nuirtaq-awr guiqlanq dawq-anr narhaq luf-eu mae. Aerkhawf, Maqta-aq, guiqlanq dawq-anr narhaq-eu maqdan ni, jaq-eu dawr-eu lavsav-eu shuqshaq gha luf-eu mae. Maqta Yeqsur jawrgar dovle-awr, Sanqpaq-or, ngaq-euq maernmr teughaq ngaq-anr taef-aer dzaqdzaq dawrdawr lavsav-eu bisuq shaq gha luf gar nawq-anr tiqjeq maqnoeq nya lor. Ngaq-anr cawba ir-awq laer tiqpov aernaeq-iq sher laer Yeqsur-anr aernaeq-eu mae. Khoerngae, Yeqsur Maqta-anr aernaeq-eu, Maqta-or, Maqta-or, nawr-aq, ghawqmya jeq taeqgha-awr khanqlanr luf-eu nga. Maqli-aq, yawmuiq jeq-anr caergeuf luf-eu mae. Khoerjeq-anr aqcawq maqlu dov geuf nya-a laer, Yeqsur Maqta-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-anr nuima keuv-eu nuima anr-eu tiqjeq taef-aer loq mae. Yeqsur-anr dawqpae taeqni cawqcawq-eu-aq, huiqdzaeq-eu uqdzan jeq mae. Miqyaer naeq-aer cawq maqcawq-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae ta. Narhaq sher, ngar yaef jeq maeqnaeq ma. Tiqjeq-aq, dawqghof dovcoer-eu mae. Maqta aer-eu, Sanqpaq-or, ngaq-euq aqnyir heughaq ngaq-anr taef-aer bisuq shaq gha luf-eu gar, nawq-anr tiqjeq noeq maqdov nya lor laer aernaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur baoq jav-eu artiv-anr maqtaq maqsiq nya. Maqkhaer paq-aer ghae-eu jeq, maqaer paq-aer ghae-eu jeq, maqtaq yawzeu maqbaw ni, Yeqsur baoq jav-eu artiv-anr arnavni gor-eu laer maqsiq nya ni, yawqha-euq maernmr-anr ciqcurni kurdov-awr aer-eu laer maqngeur ni, Sanqpaq-or, nawq-anr tiqjeq maqnoeq nya lor. Ngaq-anr cawba ir-awq laer khaerser laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Maqta aqyawf-euq aqnyir aqyawf-anr taef-aer bisuq saqlaq nga laer ghawqshaq-aer ghae-eu nuima anr-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr myawqkhaer khaercoer-eu mae. Yeqsur-anr aernaeq-eu, Nawq-euq maernmr-anr cawba ir-awq laer aernaeq sher laer khaer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, cawqcawq gar maqngeur-aer, myawq mr gar myawq-anr taqhuiq-eu mae. Cawqcawq-eu maqdan-a. Guiqlanq dawq-anr narhaq-eu maqdan-a. Myawq mr-eu taeq gha luf-eu beutaeq laer aer-eu mae. Miqyaer naeq-aer cawq maqcawq-eu tsawrhaq teulof-aer mae. Tiqjeq tirjeq daeflaef-eu mae. Kof jeq tiqjeq, Maqta Yeqsur-anr yawmuiq-aer yawqha-euq nymr-anr khar anr-euq khawf, yaerbof-aer ghae gar dur-eu mae. Nuima tiqkhaeq taef-aer muiq-awr, nuima doer-eu mae. Miqyaer naeq-aer cawq maqcawq-eu tsawrhaq teulof-aer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siq jeq tiqjeq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq gar dur khawf, jaqmyawf pyeufnya mae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 22, 23-anr hawsher, yarkhaq dar-eu arnan keuvle ngae, tsawrhaq tiqdeuq, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, ngamaf nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr dawqmaeq khawf maeq, naef deuq-anr khawf taedov-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq khawf ghawqmyani mr-euq ma tawr laer, tsawrhaq ghawqmya ghaq aerlar taef-a. Khoerngae, ngar nawmaf-anr maqsiq. Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq mr-eu tsawrhaq deuq-or, ngaq naeq-aer ghawq-ir-awq laer ngar dawrcoeni aernaeq ma laer aer-eu mae. Yaef jeq tiqjeq, Maqli-aq, Yeqsur-euq dawqpae jawr-awr, tiqjeq-anr-iq khanq maqlanr ni guiqlanq dawq-anr narhaq-eu mae. Aqdui khawf Miqyaer-anr gaq-awr, aqyawf-anr taef-aer uqduq tanq-awr, aqyawf-euq gar-anr taef-aer mr-awq de. Miqyaer-eu gar-anr nar, shaqzanq jeq-anr Dawqgawq dur-anr dawqshaq luf mae. Uqsanq byaqlar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq tae, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, seqle gharduq tae ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurli nar ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq shar noeq, noeq laer nar, mr laer taef-a. Mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, shaqzaq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer zaq pyeuflarni, Uqsanq byaqlar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq tae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu, ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurli nar ya khoertav kamq shir ya-eu.